Zimbabwe yatangiye gahunda yo gukingira indwara ya kolera izagera ku bantu 2,300,000. Ishami rya ONU ryita ku buzima ryavuze ko Zimbabwe yabonye inkingo za mbere 900,000 mu cyumweru gishize. Mu Misiri, aho ibikorwa bya politiki kimwe n'imyigaragambyo bibujijwe, abanyamisiri basanzwe barashakisha uburyo ubwo aribwo bwose bwo gufasha abanyepalestina bo mu ntara ya Gaza, harimo kubaha imfashanyo yose ishoboka no gutuma ibibazo byabo bitibagirana. Amerika yiyemeje kuzaha igihembo cya miliyoni 5 umuntu uzatanga amakuru azatuma Ahmed Harune atabwa muri yombi. Uyu yahoze ari umuyobozi muri Sudani, yatorotse gereza mu mwaka ushize. Arashakishwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku byaha byo mu ntambara mu ntara ya Darfur. Abatuye muri leta ya Borno muri Nigeria bunamiye abana 7 bishwe n'igisasu cy'igikorano bibeshyeho mu bice bya Gubiyo kwa gatandatu. Abana 6 bari abanyeshuri bo mu ishuri rya Islam. Naho muri Cote d'Ivoire, abafana bo muri iki gihugu cyakiriye imikino y'igikombe cya Afurika cy'ibihugu bizihije intsinzi kuri Senegal kuri uyu wa mbere. Byahaye Cote d'Ivoire icyizere cyo kuba yazegukana igikombe cya Afurika.